Filemu. E nuti ai nei i le aso, i le olaga nei, ou te Hallelujah. molimau Ia le Atua i lenei taeao. e lelei, Manatu o lea ua e lelei alafai mai i fanuga lelei o lenei aso fou o le Alii. E foi le talitonuga o lenei aso, se aso matagofie ua foai mai e le Atua mo lou soifua, ia aemaise foi o sou ola i lenei aso. Ia, e lea foi lenei itula e faafeiloai atu ma faatalofa atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso le tatou Alii ma le tatou Faaola. Leaga o le suafa lava lea ua tatou penei ai. O le suafa foi lea ua mafua ai ona o tatou o i luga o le ea ma tatou alalaga ai ona o le suafa lea. E leai foi se isi suafa na mafua ai ona tatou alalaga ma tatou faapea atu ia viia oe le Atua malosi. Oe o le Atua e ola ai. Ia i lenei taeao e faafeiloai atu ai i le paia ma le mamalu ua maua mai lenei faasalalauga, ia aemaise foi o lenei polokalame o le malu taeao o taimi o le upu o le Alii. Ia, faatalofa atu i auauna totofi a le Atua, fea foi o e maua mai lenei faasalalauga aemaise lenei polokalame, fea lava o lo o tunou ma nopiai ai ona o le finagalo o le Atua. Ia e faatalofa atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso, o tatou Alii ma le tatou Faaola. Faatalofa atu foi i nai o tatou matua matutua o lo o tui mai le mulipapaga e le gata o si o tatou atunuu pele o Samoa, ia a o le lalolagi atoa. Matagofie lenei taeao ina ua e alafai mai ma ou ala mai. Ia faafetai i le Atua i le matagofie ua o le aso. E faatalofa atu foi i si o tatou atunuu pele o Samoa. E manatu o lo o feagai Samoa ma le tapenaga o le faiga palota, faiga filifiliga. Ia, e faatalofa ma faafeiloai atu. Fea lava o lo o e maua mai ai lenei polokalame i luga o le ea, ia o le taimi o le upu o le Atua. O le a foi se mea aumai e le Atua i lenei taeao e aoga mo le tatou atunuu, ia viia le Alii. Ia faatalofa atu i si o matou aiga, ia o taputapuai mai i le fale, ia aemaise le paia o le Ekalesia, ia viia le Atua. Faatalofa atu foi i nai ou uso ma tuafafine o lo o maua mai lenei polokalame, ia viia le Atua. O tatou i ai i lenei vaitau ma lenei soifuaga, ia o le taimi ua tatau ona tatou vaavaai ma tapenapena. O le taeao lenei, ia faamalulu atu ua le lava mai le soatau. Ia o lea sa fuafuaina le ma polokalame o lenei aso, e viia le Atua, faafetai i le Atua, ia le a foi se mea ua aumai e le Atua i lenei taeao e tatou te talatalanoa ma faasoa ai. Ia, o lea o le a faaaogaina le avanoa lea o le malu taeao e faasoa ai. O le a foi se mea ua aumai e le Atua, e tatou faasoa, tatou talatalanoa ma faamalosi, ina ia e malosi ma ou malosi, aua lava le tatou agai i luma ma finagalo o le Atua. Ia le Atua. O lena ua i luga o le polokalame le tatou tusi faitau. O le Ioane 14, ia, e lua nai fuaiupu. Manaia ia o le tusi lea i lau au faitau ma lau matamata lea ua ou tago nei e fai atu ina ua le lava mai soatau. Ae fai mai lau tala o le tusi, ua faamafanafana atu Iesu i ona soo. Amene. Ae fai mai fuaiupu e 31 ma le fuaiupu e fuaiupu 30 ma le 31, faapea lona faitauina. Ou te le toe tautala atu ia te outou i ni upu e tele, auā o le a sau le atalii o lenei lalolagi, ae le maua i ia se mea ia te au. Peitai, ona o ia iloa e le lalolagi, ou te alofa i le Tamā, faapei ona poloai mai ai foi o le Tamā ia te au. E faapea lava ona ou faia. Tutū ia i luga, inā tatou o ese ia. Amene. Manaia ia o le o le o le fuaiupu lea lea ou te fia talatalanoa ai ma na faasoa i lenei taeao. Fai mai le fuaiupu e 31, Peitai ona o ia iloa e le lalolagi, ou te alofa i le Tamā, faapei ona poloai mai foi o le Tamā ia te au. E faapea lava ona ou faia. Fai mai lea o le fuaiupu mulimuli po o le laina mulimuli, Tutū ia i luga inā tatou o ese ia. Amene. Manaia ia. A e makamaka nei i le tusi atoa lea ma e tago e faitau. A. Pei o la e talanoa Iesu i lona ausoo. O le talanoaga a Iesu ma lona ausoo. Ua tau uma ia i Iesu mea e ao ona ola ai ma mea e ao ona mataala ai lona ausoo. Po o fea le mea e agai ai, po o fea le mea e ui ai. Matua malamalama lelei le ausoo. Aisea? Ua uma ona fai i ai Iesu, aua ne i outou atuatu vale. Aua le atuatu vale o outou loto. Lona uiga, e foliga mai foi lele o la e tapena le ausoo e i ai se mea e tau tapena e o i ai. Ae o la e pei e foliga mai o la e mafatia o latou loto. Pe i ai foi se mea e le o nofo lelei ai loto o le ausoo. O la la e talanoa Iesu i lona ausoo ma faamafanafana i ai, fai mai, Le ausoo, aua le atuatu vale o outou loto. Amen. Pei e foliga mai foi lele o la e taumafai Iesu e talanoa ma faamafanafana, pei e foliga mai e i ai se mea la e foli i ai le ausoo. Ah, pei e i ai se mea la e taumamafa i loto o le ausoo ua ala ai ona fai ia le faamafanafana a Iesu. A o le manaia la o le talanoaga ua alu alu talanoaga ma taumafai Iesu e tau i ai ma faamafanafana i ai. Ae oo mai le fuaiupu mulimuli lea fai mai loa le tala a Iesu i lona ausoo, Ou te le toe tau fai atu ia te outou ni upu se tele po o ni tala se tele. Amene. Ae fai mai le laina la i lalo, fai mai, Tutū ia i luga. E foliga mai e uma ona faamafanafana Iesu i lona ausoo ma ave i ai upu mafanafana ma ave i ai upu faalaeiau. A le pe toe ese lava le faiga o le tala a Iesu i le fuaiupu mulimuli, fai mai, Tutū loa i luga. Ou te le toe tau fai atu ia outou ni tala se tele, pau le mea tutū i luga ma o ese loa. O le fesili, e o ese mai fea? Amene. O le a le manaoga lea ia Iesu, ua leai na saunoa Iesu faapea i lona ausoo? O lea ua uma ona faamafanafana Iesu ma tau i ai mea uma e tatau ona fai. Ah, tatau ona fai Iesu e faailoa i ai, o au nei o le ala, upu moni ma le ola. E leai lava se isi e ui atu i le Tama, pe a le ui mai ia te au. Saunoaga ia a Iesu. Mai e leai se isi e alu i le Tama ma oo i le Tama, pe a le ui muamua mai ia te au. Lea la fai mai Iesu, aua ne i atuatu vale outou loto, ma ou te le toe tau fai atu ia te outou ni upu se tele. Amene. O le a le taimi nei lea tatou te i ai? O le a le mea lea e tupu i totonu o aiga? Amene. Amene. E fiu lava nai matua e taualaga atu i nai fanau. Se soia ia tou te faalogo ua tele au tala. Ah, tala ia e fai e tatou matua ia tatou. Ma o tala foi ia tatou te faia ia tatou fanau pe a tatou vaai atu ua tele le le usitai. Ua lava na tuu lava e mea. Se ou te le toe tau fai atu ia outou ma toe tau faatonu outou i le mea tou te o e fai. O le a le mea ua outou iloa e tatau ona fai, fai. Fai mea lelei, ae le o le faia o mea leaga. Lea la, a fiu matua e faatonu ma faatonu ma faatonu fanau i mea e tatau ona fai. Vaai atu lava le matua e le usitai, fai mai loa, tu i luga o ese. Amene. E ese la le tuli a le matua, ese le tuli a Iesu lea na tuli ai le vaega lea. Tusa o le a le mea ua tupu i matua? Ua tuli e le matua lona atalii ma tuli e le matua lona tamakenge ma lona atalii. O ese ia, o se ia, o se mea. Le a le mea la ua tupu? Ua tuli i le ita. Amene. Ua tuli ona ua i feitai, ua ita i le, le le usitai. Faalogotatala. Amene. O ia, o, o se mea. Sa nofo mai ua tiga nuku e tau tatala atu ia outou. A le a le tala lea a Iesu lea na fai? Mai Iesu, le ausoo, ke le toe tau tatala atu ia te outou ni upu se tele. E le toe manaomia Iesu ni upu e tele e tau tatala atu ai. A tautala o la e faafesagai i aso uma, aso uma, taimi uma e faafesagai ma Iesu, e talanoa Iesu, e faamafanafana, faamatala uma e Iesu mea. E le mafai ona outou iloa le Tama i le lagi pe a outou le iloa au. Amene. Ma Iesu au nei o le ala, upu moni ma le ola. E le alu atu lava se tasi i le Tama pe a le ui mai ia te au. Logoina pe foliga mai o ai, e faapena uma le taimi nei i ai tatou. A ita le tama, ua ita i lana fanau, ua tuli i le ese lana fanau. Ae faalogo mai loa le tiga, sau le tiga taumafai e pupunu. A o lena ua tuli e le tiga lana fanau, a taumafai tama e sau e pupunu. Sau e taumafai e fai se mea ina ia au faafiafia ai le loto o le tiga. Tele le mea lena lea e tupu i le vaitau nei. Amene. Ua tuli e le tama, ae alu atu le tiga punipuni foi lele taumafai e, aisea la e tupu le alofa. Leaga e le tatau ona, tasi lea mea ia aoaoina ai tatou matua. Amene. E le o le tuli o le tama o le fanau, ae toe alu atu le tiga fesoasoani e tuli le fanau. A tuli e o i fea? Fea a o i ai le fanau? O la e nonofo le mea i ai le tama ma le tina. Leaga e tatau ona tu le isi le va. Ke iloa le mea lea na fai e Iesu, fai mai Iesu, I am the way, the truth and the life. No one's come to the Father except through me. E le mafai lava e se tasi ona ui mai, na alu le tama, pe a le ui mai ki au. Ke iloa o Iesu, ua fai Iesu ma sootaga o oe ma au i le lagi, i le tama. Pei o Iesu lea ua fai ma auala i i ma fasitepu i. Ah, pei a leai Iesu, e le mafai ona tatou o i le tama. Amen. Pei e tatou te o atu tatou savavali ai i luga o le vanu o le ata lea. Pei e foliga mai o se auala laupapa. Ae a motu la le auala laupapa ma va, lona uiga tatou te le oo i le isi ituvai. Faapena uma le foliga o le auala laupapa. E le mafai ona tatou sopoia le isi ituvai pe a le soo le auala laupapa lea. E faapena uma Iesu. A leai Iesu i le ogatotonu i le mea lea e va, tatou te le o i le Tama. Amene. Le aiga o le Atua po o e faafofoga mai lenei taeao i le malu taeao po o le upu a le Atua. E taua lo tatou iloa o le finagalo o le Atua ma lo tatou malamalama i le upu a le Atua. Ou te le fai atu leaga o le upu a le Atua ua, ua lauvivilu ai. Tele auauna a le Atua ua latou lauiloa ma silafia le upu a le Atua. Ae o se tautau le mau o lenei taeao o le auauna ou te faamalosi ia te outou e ala i le upu a le Atua. Fai mai le fosi faitau lea ou te fiafia e fai ma i ai se fesili e tulai mai ai. Tutū ia i luga i nā o ese, tatou o ese ia. Kū ia i luga i ngā o ese ia. O le fesili, e o i fea? Fea a o i ai? Pei e foliga mai foi lele o la e makamaka Iesu, pei e fiu ai Iesu e talanoa, la e ola le aualii ia i mea tuai, la e tau fetagofi e aumai mea tuai o le soifuaga ma le olaga. La e nonofo ai le mea tasi. Pei e foliga mai o lea na manao Iesu e sui se isi nofoaga e talanoa ma o i ai. A la e manao e nonofo ai i le mea lea e talanoa ai Iesu. Lea la na ala ai ona saunoa Iesu fai mai kukū ia i luga, se ou te le toe tau fia fai atu ia outou i upu se tele, ae kukū ia i luga. Kū luga e o ese. O fesili, o ese i fea? O ese mai mea na e tatou te nonofo ai. Le aiga o le Atua ma i latou e makamaka mai. Afai foi o na e te maua i le mai i le taeao lenei, lea ua ou fai atu ia te oe, kū i luga e alu ese mai faafitauli ma vaivaiga na e ala ai ona e mai. Alu ese. ese mai, sui se isi mea e te nofo ai. Alu ese mai. Afai o le a se mea tuai ua leva ona e nofonofo ai, ua e mafatia ai, ua e tigaina ai, o le faamalosi mo oe e pei o le upu a le Iesu i lona ausoo, tutū ia i luga e o ese. O ese mai vaivaiga na tou te nonofo ai, ua lava lena nofo ai. Lou uso ma lou tuafafine, lou tama ma lou tinā, o i latou e ua maua mai lenei faasalalauga po o lenei polokalame i lenei taeao e ala i le upu a le Atua, tu i luga mai faafitauli na e te nofonofo ai, e sui se isi mea e te nofo ai. Afai e te le o manuia ai i ina, sui se isi mea e te iloa e te manuia ai. Amene. Leaga e tatau na suia le olaga tuai i le olaga fou. Tilotilo foi i le mataupu nga i lalo ae. E tilo foi i le mataupu nga i lalo ae, mataupu 15 nga fai mai. Manaia ia o le faasoa a se tasi o auauna a le Atua. Leaga e sao ma faamaoni. Leaga e molimau e le isi mataupu le isi mataupu. A leai se molimau e le faamaonia se mau. Amen. Ai foi lea i ai le mataupu 15 na sosoo mai ai. Fai mai ia. O au nei o le vine moni, a o lou tamā o le galue vine. Amen. O le a le mea le magaomia i le mataupu lea? E magaomia e le laau se fua. Afai o le laau e le fua, ua tatau ona i ai se fua. Le mea tonu lava lena lea na ou fai atu i le mata, i le, i le fesili lea ou te fesili ai. E o ese mai fea? Alu ese mai le mea na e te nofo ai. Afai o te fia manuia ae te le o manuia i le mea na e te i ai, lea ua ou fai atu ia te oe le faamalosi ala i le upu a le Atua. Tu ia i luga i ngā alu ese. Tu ia i luga alu ese. E le o lou alu ese mai le lotu na e te lotu ai. E le o lou alu ese mai lou aiga na e te nofo ai. Afai o le a se mea na e te nofo ai ua fai ma faalavelave ia oe, ua le maua ai sou saolotoga, just walk away. Walk away ma e savali ese mai ai. Atonu o, le, o lou alu ese mai, e maua ai se isi faamama-avega mo oe. Le aiga o le Atua, o le upu a le Atua, o le upu e aoao, e aoai, e faatonu, e faapoto ai oe ma au. Amen. Ese le manaia o le. This is our life. Keiloga o tatou ola mai lava ma tatou soifua mai, na tatou omai lava ua leva ona i ai le Tusi Paia. Ua leva ona taatitia mea ia i totonu o le Tusi Paia, e le o se Tusi Paia faatoa fai ananafi. Leai. Na ou fanau mai lava ma e fanau mai ma e soifua mai, na tatou omai lava ua i ai le Tusi Paia a le Atua. A o le faalavelave, tatou te le i faitauina, ma e tatou te le i malamalama ai. Leaga tatou le matutua, aua o le tele o isi tagata ua matutua, ua matutua le soifua, ae le i, e le i iloa faitau Tusi Paia. Ma o le ala foi lena e ala ai ona ita i le isi taimi ma ita i lea lotu, ita i lea lotu ma ita i lea tapuaiga. Aisea? Leaga e le i malamalama i le upu a le Atua. A o le manaia la lea, afai o na e te le i malamalama lava i le upu a le Atua, ou te le o talanoa ia te oe ua e malamalama, po o oe ua e iloa. Ae ou te talanoa au ia te oe lea e te le i malamalama, e te le i iloa faitau le upu a le Atua ma e te le i malamalama i se mea i totonu o le Afioga a le Atua. Alu ese mai ina i le mea lena, ae sau e tago e faitau le Tusi Paia. Le taua lena o le Tusi Paia. Ke iloa o ma'i uma ma mea uma, o a mea uma le tutupu i le soifuaga lenei. It's all in the Bible. E leai ma se mea i le lalolagi lenei e le o i totonu i i, e oo ai i faamai. E oo lava i le vevesi la e vevesi ai si o tatou atunuu. It's all in the Bible. Ua leva ona tau mai e, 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 e le Tusi Paia mea la e tutupu i Samoa. O le a la le galuega a tatou e fai? Amen. Tatou tau le upu a le Atua. Just walk away. E tau o ese mai mea la i ai, vaivaiga, o, o fevesiaiga, ah, o fevaevaeaiga. Vaevae mea ia le tau tala Tusi Paia. Leaga e i ai taimi e oo mai ai mea ia. Amen. Lea la taumafai Iesu e fekau i ai i lona ausoo, o au nei o le ala, upu moni ma le ola. E leai lava se isi e alu i le tama pe a le ui mai ia te au. Lea la e taumafai ai Iesu e tau i ai. A lea e fai atu i ai, a lea e talanoa atu Iesu e fai mai, pe faafefea ona matou iloa? Ah. Le mea la lena lea na alii saunoa Iesu me ou te le toe fia tautala atu ia te outou i upu se tele. Amene. Ai ua fiu Iesu e talanoa, talanoa, fiu Iesu e saunoa atu i ai ma talanoa atu i ai, a o le a e faaali mai le fia popoto. Faapena uma le taimi lenei lea tatou te i ai, tatou matamata nei i si o tatou atunuu pele o Samoa. Te iloa a o e faafofoga mai ma maua mai lenei. O au e, o se taimi ou te matamata ai ma ou faalogo, ou te faalogo loa ma ou matamata te iloa e maligi ou loimata. Amene. Maligi ou loimata i so o se taimi ou te matamata atu ai i mea la e tupu mai Samoa. Tele lou fia alu i luga e fai. Ke le fia asosi fua i ai e pau la mea la e fai. Talo i le Atua, le Atua. Faamolemole, o Samoa, o lou tofi lea na aumai ia oe. A o lau tatalo, faamolemole tama, se i e agalelei i si ou atunuu pele o Samoa. Manatua si ou atunuu na ou fanau ai. O lou atunuu na e omai e fai ma ou tofi. Ou te ola ai ma ou soifua ai. Ae ona o lenei vaitau ua tatou i ai i atunuu ese, tatou omai tatou te saili malo, tatou te saili manuia. Amene. Lea ua alii tatou ai taumalele atu i fafo. Ae tatou te aai atu ai i fafo. Ae tatou te vaavaai atu ai ia Samoa. E susue lava lo tatou faamalama mo tatou tilotilo i le mea na tatou ola mai ma tatou fagagau mai ai. A o le manaia o le tala lea fai mai, se tutū ia i luga. Aua le tele tatala, aua le tele le tautala, tutū luga o ese. O ese mai lea, o ese mai le fevaevaea'i, o ese mai le feaiga'i. Amen. I le taimi na amata ai na tupu le, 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 le vevesi o le tatou atunuu, o lou mafaufau na i ai lou ma, pe a ou matamata ma ou vaavaai o au o le tagata matamata, te iloa oe, ua ala ona faapea, ua leai se alofa. Leai se alofa e tupu i loto. Mea na le na feaiga'i ma fevaevaea'i. Ua leai se alofa faale-Atua o ia. E te iloa i upu ma tala e felafoai. Amen. Te iloa i upu ma tala. Samoa si ou atunuu pele pe afai o maua mai lenei taeao. Leaga o le matou galuega lea lea e fai i le ao ma le po, auauna a le Atua po ma le ao, tailo i isi auauna a ou te fai atu au ia. So se taimi ou te tagi ai i le Atua. Le Atua faamolemole manatua si ou atunuu, leaga e pele i le loto. Amen. E pele i le loto leaga ou te iloa o lou tofi mai le Atua. Le mamao foi o tautala i le upu lea. Amen. Ou sau i nei Niu Sila ke iloa pe tauleagaina lou igoa i totonu o si o matou alala, matou nuu. Amen. A o ai foi lea ka momoe le faiga filifiliga a si o matou atunuu, o ai a ua filifili e le Atua, o lena. Filifili e le Atua i lana amiotonu. E le faapea ou te fai atu po o ai te au te palota i ai po o ai te fai lau filifiliga ae fai ma le poto lau filifiliga i mea e te iloa o le amiotonu o le Atua. Mea na le manaia ai lau, lau faitau i le tusi lea. Na e taumafai Iesu e, e tautau atu. Taumafai Iesu e faamalamalama i lona ausoo. Ioe, faamafanafana i lona ausoo o le mea lea o le a sauni le ausoo e o e. Ah. A le manaia foi o le fuaiupu o le, o le, o le mataupu lea sosoo mai ai i lalo. Ah. Mai Iesu au nei o le vine, a o la outou. O la uma e pipii i le vine, ae fua. A o la la le fai mai Iesu o la e le fua. La la tala Iesu na fai. Kipi. Ese. Ave ese i fea? Ese, ave i o le kogi le afi. O le ala nga e ola ai, ae leai se fua. Samoa lou atunuu pele. O faapei mai lou laau. O faapei mai lou laau i lenei vaitau ma lenei soifuaga tatou te ola. O fua lou laau. A o le a foi le umi talu na tu lou laau? Le a le umi talu na tu lou laau i totonu o le falesa? Talu na tu lou laau i totonu o lou nuu? O le fesili tele, o fua. O fua mai lou laau. Amene. O fua mai lou lala. Amene. E se le manaia. Ah. E iloa oe ina ua, ua laku Iesu e, ua lagona Iesu ua vaivai ua fia taumafa. Ae savalivali atu Iesu, ae vaai atu Iesu i le laau la e tu mai, oka le manaia. Ae laku Iesu i le mai Iesu o le lauusiusi o le laau o le maki. Ae laku Iesu, e leai ma se fua. Le a la tala a Iesu ua fai o la e laku Iesu ua fia ai i se fua, ae leai se fua. Ma Iesu ia, manaia, manaia lou ola, lauusiusi lou ola, tau ala na e ola lauusiusi. Ia, ae te le toe fua. I vaai. Te iloa e i ai taimi faapena ai tatou ma le olaga lea tatou te i ai. E isi tagata ua leva na lotu, leva na fafaga i le upu a le Atua. Amene. Se lo lou taumafai e te alu i le lotu la e tumu. E le taumafai faapea foi o le taumafai e te alu i le lotu la e leai nisi. La e toaitiiti. E le o le tumu, e le o le toalaiti. A o le mea o la e te iloa la i ai le saolotoga o le Atua. La i ai lou saolotoga. E te ola saoloto, e te ola fiafia. Amene. Mea la lena lea na ou fai atu, o le taua lena o le fuaiupu lea mulimuli lea i le fasi faitau lea, fai mai, afai e te le o maua se saolotoga, tu luga alu ese. Alu ese mai ai i ina. Afai na o oe o se tagata mai, ua leva ona e mafatia i mai o le tino, a na e te alu ai i le mea e te iloa e te le malolo ai. It's enough. Just walk away. A nei le taeao na ma talatalanoa ma le auauna. Ma talanoa i mea ia o, o, o vai ma mea o vai. O le tala foi lea le fafine foi lea putoto le galue. A, le a le tautinoga a le fafine na fai? Ua uma fomai. Ua uma atu ana tupe. Ua tele ana tupe na alu, ua alu atu ai ma meafale, ua alu atu ai ma taavale. O mea uma na i le fafine fai mai a, ua uma atu ana mea ae le i malolo. A le a le mea na i ai? Na o le pito ofu a Iesu na pai ai, ae fai mai a Iesu, o ai lea ua pai mai ua alu ese atu? Ua ia le i pai i fafine i se tino o Iesu. Ae fai mai ia, o ai lea na pai mai ua alu ese atu le manu? A la na pai i le pito ofu o Iesu. Amen. Ke iloa oe. Le aiga o le Atua, ma le nuu o le Atua i lenei taeao, e o lo o maua mai le polokalame. Tatou tuga tatou te o ese. E leai se isi, e leai se isi na te faia le mea e te manao ai. E le faia e se tagata se mea e te manao e malie ai lou loto. Ke iloa oe, e te le malie i se tagata, e te le malie i se faifeau, e te le malie i le tumu na e tumu ai le mea na e te nofo ai. Ae a? E te malie ona o Iesu Keriso. Mea na lea alii ou fiafia ou te, ou te tautala i upu ia i le lelei o Iesu ma le matagofie o Iesu. Aisea? La ou te fiafia ou te tautala i le upu lea leaga o le lelei o Iesu lea ua ou lelei ai. Ma o le matagofie foi lea o Iesu lea ua ou matagofie ai. Ma o le mamalu foi o Iesu lea ua faamamaluina ai oe ma au le atalii o Iesu. Amene. E taua lo tatou tu luga tatou te o ese. E le o lou alu ese mai ou matua. E le o lou alu ese mai lou aiga na e fanau ai. E le o lou alu ese mai ma le lotu na e te lotu ai. Amene. Afai foi ua e alu ese mai ma se lotu na e lotu ai, ona o se mea tatau ma le alagatatau. It's okay. O lau filifiliga e ke iloa e oe o le mea e ke manuia ai, just walk away. A o le faamalosi mo oe. Afai o na e ke ola pologa i se mea ua leva ona e pologa ai, e ke le maua i ina lou saolotoga, a o ai e ke maua ai? Alu ese mai ina, ae alu ia Iesu. Afai foi e ke faafofoga mai i lenei taeao e ala i le upu a le Atua, lea ua faamalosi mo oe i le taeao nei. Afai e ke faafofoga mai e ke le i talia Iesu, o oe lea e ke faafofoga mai ma e makamaka mai ia te au i lenei taeao, a o e faafofoga mai o oe o se tagata mai, ua leva ona faataotolia oe i mai, lea ua ou fai atu ia te oe, e te iloa oe o au, o au o le tagata mai. Masani ona ou tautino o au o le tagata ou te ola i vavega o le Atua. Ke iloa ou te fiafia e ka'u le mea lea. E iloa uma e le matou aiga o au o le tagata mai. E leai se isi e le iloa o au o le tagata mai. Amen. Ke iloa lou tino vaeane o ou vae. Ke iloa o au ou vae ua uma ka kipikipiki e fomai ou vae, ka moku ou vae. Vavega na o le Atua lea na fai e le Atua lea e ala ai ona ou pese pea. Ou te pese pea i le lelei o le Atua, leaga o le lelei lea o le Atua, lea na ou lelei ai. Mea foi lena e fiu tagata e faavaivai au mai le faaolataga ma le mea ua ou iloa, ou te le vaivai ai. Amene. Te i leva atu nei lana faaeaina maua i le tofiga fou lea o le taitai o le Matagaluega a Niu Sila. Amene. E iloa o i ina lea alii na fai atu lau tala, ana ou le tu i luga ou te alu ese mai le mea na ou i ai, ae faaeaina ai maua e le Atua. Ou te le popole pe i ai nisi pe leai nisi. Ae ou te pese i le Atua, leaga o le Atua lea na faaeaina au. O le Atua foi lea i lona lelei na ou lelei ai. Amene. Afai la lea e te faafofoga mai i le taeao nei, o maua oe i ma'i o le tino, a na lava e te nofo lava, lea ua ou tau atu ia te oe. Alu ese mai ina i le mea na e te taoto ai, alu ese mai le mea na e te nofonofo ai, ae sau e ave i le Atua lou ma'i, te iloa oe, e tali e le Atua lou manaoga. E faafeiloai e le Atua lou manaoga. Leaga e leai se isi e le mafai e au ona faafeiloai lou manaoga. E le mafai e le faifeau na e te lotu ai ona faafeiloai lou manaoga. E le mafai e lou tinā ma lou tamā, o lou uso ma lou tuafafine ona faafeiloaia manaoga e ala i ma'i o le tino. A o ai? O le Atua. Na o le Atua. Ke iloa o le taimi e, e talitonu ai lou loto i le faamalologa a le Atua, ma e tuu i le Atua mai le taelo o lou loto, ke iloa oe, faamalolo oe e le Atua. Pei lava ona ou fai atu ou te, ou te, ou te fiafia e tautau ma ou tautino ma ou fai atu, o au o le tagata ou te ola i vavega o le Atua. Aisea? Leaga o au e le o se tagata e malosi atoa le malosi o le tino. O au e leaga vae. Ae te iloa oe lou loto atoa na o le Atua lou loto lea i ai. Mea foi ngā lea fai ai ngā galuega ou te le popole pe i ai nisi. Amen. Leaga ou te le popole pe i ai ni tagata pe le pe i ai ni tagata. Amen. Ke le kea pe i ai ni tagata pe leai ni tagata. Ae a, ou te kea i le Atua leaga o le Atua na ia valaauina au. Leaga o totonu lava i i i le fale, o totonu ai i i. E fai mai Iesu, tu laia i luga alu ese. Tu i luga alu ese mai le mea na te i ai ae sau. Sau i le mea e te iloa e tatau ona e manuia. Uso ma tuafafine, tamā ma tinā o faafofoga mai le taeao lenei na te mai. E leai se isi na te faafeiloaia ou manaoga. Na o Iesu. O Iesu o le tali o mea uma. E leai se isi tali. O Iesu o le tali. Na te faafeiloaia le manaoga na te nofo ma oe i le taeao lenei. Tele auauna a le Atua ua tatou vaavaai i ai. Ua taumafai se totogi pasese e o i Amerika, e o i Afelika. E o ea? O e, e se i faamalolo mai o latou mai. O le fesili, e ese Iesu i o, Ese Iesu le i tatou te, tatou te auauna i O lau ngā faitalia. A o lau faamalosi o lenei taeao lea ua, ua aumai ma ia mea, mea e faalogologo i le Agaga Paia. Ke iloa oe, se pe ke nofo lava i lou afeafe, ae a mogi lou loto i te tatalo i le Atua i lana faamalologa, ou te tau atu ia te oe, pai mai lava le Atua faamalolo oe. Le mea na te nofo ai ma le mea na te taoto ai. Le mea na taua ai le upu a le Atua i le taeao lenei, tu i luga alu ese. Ua lele vae Iesu tautala soo i lona ausoo na alii ma fai atu, Ke le toe fia tautala atu ia te outou Niusekele ae tu ia i luga na o ese. O ese mai ia, o ese mai le le talitonu. Leaga o le mea lena lea e tupu ai le faalavelave ma tupu ai le faaletonu. Aisea? Le talitonu. Ua e feoai ma Iesu, e momoe ma Iesu aso uma. E aoao i ai Iesu. E talatalanoa i ai Iesu, ae a? E le talitonu. Ke loa e momo le tagata a lua talanoa i ke vaai ai ke e ke tau e ke lava ai maka. Me nga e le talitonu isi taimi e talanoa mai e ese a mea talanoa mai ai. Ke lo ua tele me tele me ua aoao mai ai au. Tele o auauna a le Atua sa matou faafesagai. Amen. E iloa, e le fai atu se tala, ke fai atu o ua aoaoina mai ai au, o auea mai ai. Ua na o pepelo, ua na o faaletonu. Amen. Ia o le faamalosi lena mo tatou i le taeao lenei, outou e o matamata mai ma outou maua mai lenei polokalame. O le faamalosi o le upu a le Atua mo oe ma au i le taeao lenei, tatou tu i luga taoese. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ia le Atua i le taeao. Amen. Ai foi la ia i le fuaiupu lea 27. Ou te tuuina atu ia te outou le manuia. O lou manuia ou te avatu ai ia te outou. Ou te le avatu ia te outou faapei ona avatu e le lalolagi. Fai mai loa la ia o le faitau mulimuli. Aua le atuatuvale o outou loto. Aua foi tou te mata'i. Vaavaai e. Afai o oe o le tagata fia manuia, e te le manuia i se faifeau, e te le manuia ia te au. E te le manuia i se isi. E te manuia i le Atua. Amen. E te le manuia i se tagata. E te le manuia. Ae a saunoa le tagata, o le a le mea na ona upu e avatu, a o le faamanuiaga o le mea e faatino e le Atua. A lea ua ou fai atu ia te oe i le taeao lenei, a lea ua fetalai mai Iesu, fai mai, ou te tuuina atu ia te outou le manuia. O le manuia foi ou te avatu ia te outou, ou te le avatua le manuia na ia outou faapei ona avatu e le lalolagi. Amene. Ou te le avatua ia te outou faapei ona avatu e le lalolagi. Ae vaai ai ai toe faamalosi mai a Iesu i lalo i Mai aua le atuatu vale o outou loto. Aua foi tou te matatai. Ae vaai. Mai aua ke popole, aua ke fefe. Le mau saunoa e faapea Iesu. E se mafai mai o Iesu ma saunoa mai Iesu, fai mai, o lou manuia lea ou te taumafai e avatu. Ou te le avatua ia outou faapei ona avatu e le lalolagi. O a mea na e avatu e le lalolagi ia oe? O mea o le tino. A uma a mea na avatu e le lalolagi uma. A o le manuia lea e fai mai Iesu na te avatu ia te oe, e pei o le tala lea na fai i le fafine Samaria lea na alu e utu vai. Ah, lea pei na ou taua i le vaiaso ua mavae, me mo le tagata e ai ua e aisi. Ua o le mea lena lea na i ai le fafine lea na alu e utu vai. Lea e fetaiai mai Iesu i luga o le auvai, ae aisi atu ai Iesu i le vai ae musu. Ai u. Ae ana le saunoa Iesu fai mai, o le taimi lava e te aumai ai le vai na ia te au seia ou inu ai. Amen. O le taimi foi ou te avatua ai le vai lea ou te avatua ia te oe, te le toe fia inu. E puna i lalo nei, ae oo ai i le ola faavavau la e puna. E puna pea e le uma le vai lea. Ea, ua e inu se vai e puna pea. Ua e inu se vai e puna pea. Amen. E te le o inu i manuia o le Atua na e pupuna pea i lou loto. Le faauuga a le Atua e puna i lou loto. Le olioli o le Atua ma le fiafia o le Atua na e te inu ai i aso uma. Mea na taua ai lou tu e te alu ese mai le mea na e te nofonofo ai, e te le o manuia ai, ae sau e alu i mea e i ai le manuia o le Atua. O i ina e faamanuia ai le Atua i te, ia vai lea ia te inu le vai na. Le vai na lea na fai aisi i ai Iesu i le fafine lea. Amen. E se taua o le loto o le tagata e tuu atu i le Atua. Ke le koe tau alu ai e sue se fomai pe sue se faifeau mamao, sue mai le faamalologa pei o le tele o tagata ua totogi o latou pasese e o i Afelika o fea lava. A na e te nofo ai ma le faamalologa a le Atua. Ona ua ia oe le faamalologa a le Atua. O lea ua ia te au le faamalologa o le Atua. Na e fai atu ai i le Atua, le Atua faamalolo mai lou ulu, faamalolo mai ou lima, faamalolo mai ou vae, faamalolo mai lou loto ua galala i le fia inu ia te oe. Amene. Te iloa oe, fai mai le tala a le Tusi Paia e le puupuu le aao o le Atua e aapa atu ma faaola. E le tutuli foi ona taliga e faafofoga mai ai iā oe. O le taimi lava e te alaga atu i le Atua ma lou loto atoa, te iloa e faafofoga e le Atua lau tatalo, e faamalolo mai oe e le Atua. A lea foi e te faafofoga mai lea ou te fai atu i le suafa o Iesu ou te faatonu ai, faamalolo. E te malolo. Amene. Amen. Yes. Aiga o le Atua i le taeao lenei. O le faamalosi lena mo taua. E leai se isi ta te maua ai pe a ta leo ese mai ma le mea lea ta te ola ai. Afai o lea ta te ola pea i vaivaiga o le olaga ma le soifuaga, te iloa e taua le ta o ese mai ai. Afai foi na e tu lava le laau e leai se fua o i ai, ua tatau ona faafua lou laau. E le mafai ona iloa e tagata le olaga na e te ola ai pe a le suia le olaga. Suia le olaga tuai mai le olaga fou. Amene. E manaomia e le Atua le tagata fou. E le manaomia e le Atua le tagata tuai. Fai mai o se ua ia Keriso le tagata fou ia ua mavae mea tuai faauka ua faafou mea uma. Aleluia. Eh, ese le manaia o le upu a le Atua. Ah. Mea ua toulu mai i le Agaga Paia ma avai ma togi atu. Se ua ia Keriso le tagata fou ia. Mavae mea tuai faauta. Ma fou mai ai luga o le ulu e tau lalo i tiki uvae ua fou uma mea uma. Amen. O le taimi e te fiafia ai i le Atua, o le taimi e tuuina ai lou olaga i le Atua, o le taimi foi e te faamaoni ai i le Atua. E faamaoni mai le Atua ia oe. Aua te popole fua i nisi. Aua te popole i tagata e tilotilo ia oe i mea na te faaletonu ai. Ke iloa e, there is no one perfect. No one. He oo foi ia au. I'm a sinner man. O au o le tagata agasala. E agasala mai le kumuai e kau i o le tiutiu vae. O au o le tagata agasala. E kāua lou faamaualalo i le Atua. E kāua lou faatoese i lou Atua. Leaga ou te le maua ma se tagata sou manuia. Ou te le maua ma sou aiga sou manuia. Ae maua mai fea? E maua mai i lou Atua pe a ou faamaualalo i le Atua. Amene. Amene. E iloa oe le leleiga o le Atua. Leaga o Ia lea na suia lou ola. E le i suia e se tagata, e le i suia e se faifeau lou olaga. Mea na e ai mo le aveesea lau Iesu ma leaga o ia lea na suia lou olaga. E ui i le tele o faigata, e ui ina tele o faafitauli e tutupu mai i lou olaga. Ae sa ou le faamatala lau Iesu lea, seia oo mai le taimi nei ua ou iloa, ua ou inu i manuia o le Atua. E leai se isi na alofa mai. E leai se isi na alofa mai ia te au e taumafai e sui lou olaga. Ua na o ia lea na alofa mai ma sui lou olaga. Mai le olaga eleelea ma le olaga mataga, ma le olaga e le i lelei na ou ola ai. Ae a na leai Iesu lea na ia suia lou olaga, ou te le nofo atu i taeao lenei. Afai foi le faafofoga mai uo o e masani lou tagata, sa tatou feofeoai i le lalolagi ma le agasala sa tatou i ai, o gā lava e te nofo ai i ina, lea la ua fai atu le taeao lenei pei o le tala a Iesu, aveese. E leai sau mea e maua ai. E leai sau mea e maua i le mea na e te nofo ai ma le mea na e te i ai. Se pe te le tamaoaiga i le lalolagi, pe leai ni au taavale, pe leai ni au fale, ae a e tamaoaiga i le Atua, uma le lalolagi. Se a le aoga i le tagata ke maua le lalolagi uma ae maumau ai lona ola? Se a le aoga? Se a le aoga e tele ai au mea ae misi Iesu i lou olaga? Se a le aoga e maua ai ou fale moku, e te alu fai mai e tai fitu fale, tai valu ou fale o au o le milionea, ae a misi Iesu, se a la le aoga? Leaga o le fatu lea o le Tusi Paia o Iesu ma le alofa. Amene. Aua faitaita. Afai foi e faafofoga mai taeao nei, o le a se upu e ita ai i lau tala, ou te le o talanoa i se ita. Le mei mau sou taimi ou te talanoa i se mea e te faaletonu ai. Leaga o le mea foi lena sa ou i ai, ae ou te le i maua Iesu na o le ita, ita e lauga mai o lea fai mai e a, ua tatou tala ai, se ua tatou iloa uma Iesu. Se ua tatou talia Iesu. Ke iloa oe, Samoa, e ese le iloa, ese le talia. Ae le alu ese mai la i manatu ngā lea ou te fai atu ai. Alu ese mai ngā kū luga, alu ese mai manatu ngā, manatu faamaualuga, manatu faasausili, manatu ua e iloa se mea. Leai, e te le iloa se mea. Pe a e le alu ese mai mai ngā. E sui loa le mea e te kū ai, e iloa lelei loa le Atua. E te sau loa e te alu e sue le mea la e i ai le mea e tatau ona e iloa ai le Atua, ma e faamaoni ai i le Atua. O lou iloa lelei o le Atua, e te talitonu ai i le mea lea ou te talanoa atu ai i le taeao. E le o lou alu ese mai lou aiga, e le o lou alu ese mai ou matua, talavou, afai foi o lea e te faafofoga mai, confuse lou mafaufau, faapea ua ou fai atu e te alu ese mai. No! Aua ne i e alu ese ma ou matua, nofo pea i lalo o le taitaiga a ou matua. Afai foi o lea e te faafofoga mai o outou fanau a faifeau, a o na te nofo i lalo o le taitaiga a faifeau, don't call your mom and dad as a mom. Call your mom and dad as a pastor. Leaga e kōliga ou, ou lou tamā ma lou tinā as a mom and dad, so e fai ai au faiga. Ae e kōliga mom and dad as a auauna a le Atua, ke iloa oe, e te respectinga lou tamā ma lou tinā as a pastor. Afai la o e faafofoga mai taeao nei ma e maua mai le faamalosi o le upu a le Atua e ala i le malu taeao, lea ua ou fai atu ia te oe. Nofo pea i le mea e i ai ou matua, ae alu ese mai mea na e te vaivai ai. Alu ese mai lou faalogotā, alu ese mai lou le usitai, alu ese foi mai vaivaiga na e te nofonofo ai. Aua ne i tupu pea le ita i o tatou loto. Ae tasi le mea lea e faaleaga tatou, lea laina tatou faapea i isi taimi, sea, leaga e tupu le ita e vaai loa i lea mea ita. E faalogo loa i lea tagata ita. E vaai atu loa ua manaia le alu a lea ita. E tupu pea le ita. Aisea? Leaga o le loto. Te iloa e si mea malie. E leai nisi loto le faapea e tailua ni loto o tagata, e tasi lava le loto o le tagata. O le loto e ita ai, ma le loto e faalii ai. Ah, tele ia o mea e tupu mai le loto e tasi. A fai se mea ae lelei, fea mea mafua mai ai? E mafua mai ai le loto. A fai foi se mea ae leaga, amene, e mafua mai ai le loto. A o le taua lena o le faamalosi o le upu a le Atua i le taeao lenei, lou aiga e o faafogafoga mai lenei taeao, tu i luga ma e alu ese mai, ona e manuia lea mai le Atua. E le mafai foi ona e le iloa le Atua pe a e le iloa Iesu. Amene. Ke malamalama loa iā Iesu, e malamalama foi i le Atua. Amene. E le mafai ona e malamalama i le Atua pe a e le malamalama iā Iesu. O le taimi ia e ke malamalama lelei ai iā Iesu, e malamalama loa i le Atua. A lea e tautala le upu a le Atua lea tatou i ai nei taeao. Leaga o au lava la i totonu. Ma Iesu o au lava la ou te i totonu o le Tama, Tama foi la e te i totonu o au. Amene. Mea e taua ai lo tatou o ese mai vaivaiga ma faafitauli o le soifuaga ma le olaga lea tatou te ola ai. Samoa o le upu lena a le Atua mo oe ma E leai se isi mea e ke, e ke maua ai le malosi. Aleluia. Yes. Agai ai o le pese le tali. Aleluia. Galulue mea uma mo le Atua. E silafia lelei e le Atua ou manao. E silafia lelei oe e le Atua ma le mea na i lou loto o lea e te manao ai. Lea ua e faalogologo mai le taeao lenei i le upu a le Atua, e le sese le upu a le Atua. E tali e le Atua manaoga na i lou loto. Ma e silafia lelei e le Atua le mea na i lou loto i le taimi lenei. Afai o lea e te matamata mai ua e fia malolo, lea ua ou fai atu ia te oe i le mana o le suafa o Iesu e malolo ai lou mai. Malolo ai lou mai. Afai ua e le lavā i le lalolagi, lea ua ou fai atu ia te oe i le suafa o Iesu e mafai ona e alu ese mai le lalolagi ae foi i le Atua. Leaga sa ou i ai i le lalolagi, ae leai sa'u mea na maua ai. A na ou tumau pea i le lalolagi, a pei ua ou leai. Pe a ou mafaufau i le lalolagi ma le taimi na ou i ai ma ma'i na oo i lou tino. Tele taimi na ou lavea i luga o le auala i le taavale ae a, na faasao au e le Atua. Aisea? Leaga ua ou iloa Iesu. O le alo o le Atua soifua. Ua ou malamalama ia Iesu. O lea na ia faia mea sili, na ia faia mea lelei mo au. Na ia faasaoina au mai le agasala, na ia faasaoina au mai mai o le tino. Lea ua ou i ai i le taeao. Lea foi la alii ou tufa atu ia oe, lea e te nofo mai ma e matamata mai, afai o gati taoto mai lou moega, ua leai se malosi o i ai, Lea ua ou fai atu ia te oe i le suafa o Iesu, e te malolo. Talitonu ia i le upu lea. Ke malolo i le suafa o Iesu. Amen. Ia, o le faamalosi lena mo taua i le taeao lenei. Aleluia. Praise the Lord. Fai se tatou tatalo. Ieova le Atua lo matou Tamā i lenei taeao. Ua ou le magagana i lenei taeao ona o lou lelei. Lea ua uma ona tau lau upu le Alii e, ma le mea na e finagalo ou te sau ma au i lenei taeao e faailoa. Leaga e tatau ona matou o ese mai mea o lo o matou ola ai. E tatau foi ona matou o ese mai faafitauli o lo o matou nonofo ai pea. A o se faafetai o lenei taeao, faafetai i lau faaupuga, faafetai i le Agaga Paia ona o lau galuega o lenei taeao. Lea ua maea. Tuuina atu ia te oe lau galuega mana e te faamatala ma faalautele i finagalo ma loto. Tamā ua ou tatalo i lenei taeao o ai nisi o faalogologo mai ma maua mai lenei polokalame i lenei taeao. E fou foi o latou vaai ma le latou silasila le nofonofo atu o lou atalii i lenei taeao. Ua ou tatalo ia te oe i lou mana, faamolemole se i agalelei o ai se o mai faamalolo. Pai atu i lenei taeao le Ai foi o taoto i lona moega i falemai o maota gasegase le Atua, ua ou tatalo ia te oe faamolemole, ia i ai lau faamalologa, ia tulai ave lona moega ua malolo i lou suafa le Atua. Talo agalelei si o matou atunuu o Samoa. Tama, manatua si o matou atunuu e pele i o matou loto. A faatapena ai la latou faiga filifiliga le Alii e, o ai lava le Atua le pati e tulai mai na e filifili. O le filifiliga na mai ia te oe lo matou Atua. Tatalo ia filifili ma le poto, filifili ma le amiotonu, filifiliga le tagata, ae tofi mai le lagi e oe lo matou Atua. Le mea ua e finagalo ai le Alii e i ai lau amiotonu. Matou tatalo faamanuia i so matou atunuu o Samoa, faamanuia i nai o matou aiga, faamanuia ia Isaraelu le Alii i lenei taeao, faamanuia foi i fans ma e o matamata mai o maua mai lenei polokalame lenei taeao, le Alii ia i ai ou manuia. Faamanuia foi lau auauna ia Mike le Alii ona o lenei fale ua faaavanoaina mo i matou, matou te omai ai aua lau upu, aua lou finagalo le Alii, ina ia i ai se agaga e manumalo mo le lagi o lo o faatali mai. Matou faapea atu lenei taeao, a uma sa matou galuega fai ona matou faapea atu lea, e viia oe le Atua, foi mai lo matou faatauvaa, ona o Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola ua ole ma valaau atu ai. Faafetai tele ona o Iesu. Amen. Ia, ia le Atua lenei taeao. Ah. Ia, avea lenei taimi e momoli atu ai se agaga faafetai. Ia, ia te outou ma foi ua mafai ona maua mai lenei polokalame lenei taeao, se avanoa faaauau foi lea, ia, mafai foi ona tatou maua, ia tatou te talatalanoa i ala i le upu a le Atua. Mea lea tatou faafetai ai i le Atua, leaga se Atua ina alofa, a, se Atua ina alelei. Ia e faafetai foi i lana auauna ia Mike, ona o le mafai ona faaavanoaina lenei fale, ia e mafai ona maua ai se avanoa. Aua o le tele o taimi tatou te nofonofo i o tatou fale e le maua ni avanoa tatou te faasoa ai faapea. Ae faafetai i lenei auauna o lenei foi avanoa matagofie, ia ua mafai ona avea ai lenei fale ma lenei alaleo e mafai ona alu ai le upu a le Atua. Ua momoli atu ai i i, momoli atu lava momoli sao lava i totonu o lou maota i le mea la e pe taoto foi i luga o lou moega i le falemai, a lea ua oo atu lava i lou fale ma oo atu i luga o lou moega le upu a le Atua. Praise the Lord, viia le Atua. A, avanoa e le au maua. Ae, ae, ae a ou faasoa i lou fale, e na o au lava ma lau fanau, ae le oo atu ia oe. Ae faafetai i le Atua, se avanoa lelei lea ua mafai ai ona oo atu ma momoli atu le upu a le Atua, e momoli sao atu lava i luga o le mea la e te tofa ai, pe ka taoto'oto i lou moega, pe ke fai au feau fea lava le ke i ai, tonu o lou sa e fai malaga i luga o le ala, e momoli atu lava i ou luma le upu a le Atua. O le mea lea faafetai tele i lenei taeao, faafetai foi pe afai e faafofoga mai. Ia afai foi e te fia maua au, e te fia talanoa ia te au, ma e fia uo ia au, o le 021 090 86 ai 8 486 33 486 33. Ia o le 42A Palm Hill Crescent, Pahurehure, Papakura. O Papakura la le nofo atu malo. Ah, e soo ala ma kalaka. Ia, viia le Atua i lenei taeao ona o Iesu, faamanuia tele le Atua ona o le suafa o Iesu. Amen. Ia le Alii, tofa soifua.